Horas malita saluna. Maulia tema di kita peparan ni uputara aja sila saumas suara terpuk amar hojahan tu sila hina bolak di borong itu tu di arah ringkaron barpung kita lah Omar Siajar ima tema naing si bahasota ulau sadari di pesta ujuk alat jual do taruh jual ima nah biasa taulahon di para daton ni akahita alat Batak. Jadi saya di ulahon don di akhir-akhir ni acara. Jadi boha perbedaan ni alat jual do taruh jual di son arsumberta opudeben sialohoro opuromora sidabariba nunga bersedia lagi jalan nunga dilan nasira waktuna laho patorakon itu kita alani asa tape uti umma di bagas sorata dengan mau lihat ya mak jadi mau lihat apa di kita peparan do puta raja silesa bukan selalu terpuk namar hauja tu silalah hina bolak hobar tu materi naun didokon dia mata ketua nak kini kali ima ulau sadari takas tabo to ia ulau ujuk adong dua ima taruh jual dohot alap jual molo ulaun taruh jual nomor lapatan mainon paranak gabi bulahan amak berarti parburu gabi suhut nania bangan mana suhut naro sama-sama suhut do kali nampak kasuhuton paranak ma parburu gabi suhut nania bangan molo ulaun alat jual parboru ma nagabe bolahan amak paranak gabe suhut na niabangan artinya suhut naro tu ulauni asa takas taboto pangat tusion suhut na niabangan suhut naro tu si ulauni nuanginon terlebih di Jabodetabek nunga tarsongon nomor lakus ada kesepakatan dan kesepakatan don molo ulaun taruh jual dang dipatu pasiwa buhai hola sarapan nama arti nomor lapatan para lagima para dehun ingaran sarsia sarapan laos disima diupa boru dohot nanai kelana diupa parborui di ingaran nasarapani imo molo ulaun taruh jual alai molo ulaun alap jual do sikotak kasma ro para naginon tu bagas ni parburu mengulaun si buha-buhai jala nunga makatai hami itu akka piga-piga na mengulaun adat di piga-piga daerah termasuk di Sumatera Utara termasuk di Badung tersongonido kesepakatan naungadongong molo ulau terjual sarapan maidokon ale molo ulaun alap jual dipatuh sama si buha-buhai alani
Molo nunga arong sada kesepakatan di ulau taruh jual do alap jual nasoni di ulau sadari be si kemarasing ma patu pota namasa na selilingon ulau taruh jual do alap jual ulau sadarina tikit tangga paula une do tikit tangga ujolo paula une do baru tikit tangga, marang kita tikir tataring. Aka dia mah istilah ni ron dan pola persoalan honotai. Ade. Ada jelas jumolo dari ulahon paula une baru mangihut mamusayan non piga-piga hari na mangihut manang minggu manang bulan Roma tikit tangga. Dang haidang ulau ni ulau taruh jual marang alap jual alani ni kita peparan putar raja sile sabungan sewalo turpuk namar hojaku silalahi na bolak nadong di provinsi Banten jalan nungga tau lahonon molo ulaun taruh jual ulau sadarina di dokma mebat alai molo ulau ni ulaun alap jual ulau sadarina ima paula one do tikit tangga nian arung piga-piga pendapat nama dokon molo ulau taruh juali dianggap ulau tikir tangga paula une do tikir tangga nunga be dianggap selesai nunga dianggap sai be alana sen nama nugut parborui nunga dihutani para anak benalah si tikironna dong ini tikir be bahkan nunga didege. Itu dasar pemikiran. Alani tadokom mamebat. So dia proses ni mebaton. Roma naturas ni paranak mengudurkan parumain na do anak na madapoton bagas ni parburu. Hud mabuan si buah-buanon na. Dung saat di hutan di parburu di pataru ma Allah ni harbangan ni jebuni nasida hutan nasida hud di paborkat dohot si buah-buanan na nian molo taringot si patu paun ido tong dangarong ibarna ala itu tuh molo mebat dang mardalan upa panaru edang nai taruhon na diudurhon na toras na si batuana do buruto burui buru di perboru ko tani na toras na kalau pas itu na tonggi do na mardalan na tarima konsekuensi na molo mebat ale molo ulau sadarina paula une do tikir tangga ala di pataru don tentu merdalam ma di pataru kena beruna berarti merdalam ma upa panaru tarsoni ma perbedaan di ulau taruh jual dohot alap jual molo ulau taruh jual do takas tarokon ulau sadarina mebat ma alai molo ulau alap jual ulau sadarina paula une dohot tikir tangga asa takas taboto cikonarung dua sing alana dimulana ipeng ngau sing molo ulau taruh jual lagi ngani kola sarapan di patupa molo alap jual si buah bugai ulau sadari tong no sikona sing tetap do ulau sadari ale guarna acara naya sing molo taruh jual do ulau sadarina didok ma
mebat. Alai molo ulaun alap jual ulau sadarina ima paula une doho tikir tangga. Tarimara naboi di patorak kami sen bidangan ate tungadong si tabau ni amangudaku opuni si romora sinabariba partikiano di pasar tami tu amangudak tabayut na ya. Nah enggak tungas kot ya. Mulai ate ma ate tungadong cek kita. Alana on teraponon taro jalan nunga tak teraponon. Jalan tak kasut apa yutihut. Perdalan ni acara namebat. Alani pinasak matu hitabe ate tungadong nahurang takas marang na adong nalipe di panorangion nami partikiano di pasar tayo ma tuhamu amanami salut na buti ba nauli jadi tarima tu taro jual oh ikon alapun di Perburu tu alapun di Paranak tu buruk takan itu kan oh molo jarak na jonok so kita Tangerang tu Tangerang denggan ai buhado bulu misalnya ikon alapun tu Bekasi apa ulau di Tangerang oh so dia masuk di sini mau latih pak di ama udah nami situ aja naik borho boru nerajai boru purba amani plesia suku-suku nadinggad dong jalan ngara tadu pi ulau nasongonon apalah pas songon di komunai ima ulau ni amang udata opunisi romora baru maitai siap Bekasi kita di Tangerang ale adong ma inisiatif ni nasida terutama inisiatif ni para anak bahwa di Paradi mainganan nasida ima di sada inganan hotel lasiasi di sima acara sarapaninon di Patupa atas songoni madam mungkin ala potap sadu tokon makira mamere kita dia kepartikian alana molo ulah songoni kan ketat do partikian atas songoni mah jalan keluar marsus siroha nos mangi muse dan dong ulah ni emang udah kasih deh bang ya baru matei sian Pondok Rangon di Bekasi jadi sadari sebelum pesta itu nunga di Parade amang data ingana di son ima ingana ni hula data mana Perburu tersungguh ima jalan keluar terbaik oh lo ate dos ni roha itu sih dokon godam laut dus ni roha si bena saut dapat tanda si komen marus ni roha datang pihak para anak do pihak Perburu kadang musim naik ulau oh di bulan 10-on marhata sinamut di Bandung alan si hula-hulai pesta ujuk di BJ ya mau tidak mau para anak na di BJ si kepada deoringanan ni pihak Perburu mai konsekuensi na masarukin sejalan ma diperhitungkan ini non itu dah salah satu yang harus faktor yang harus diperhitungkan jarak itu harus diperhitungkan melubu ini nomor tetangga mana yang tahu ate dan pola marmuda Pak Jogja ima istilah ni abang udah 10 serod dah gitu pengalaman na marana jului nedokon ni Pak Jogja Jono Jawa ya. Boleh ate Pak. Adong dewe. Oi, silakan. Oke, morate. Jadi molo binereng di hari-hari perkulion, molo di setiap pesta bereng, molo ulaun adat ulah sadari kurang nawa bereng simpel dia bekon. Buharo molo di kita popare sila sabungan khususnya di Bantenon. Itu. Ya. Ini harus kuskurna morate. Saya mengerti. Ya. Mau lihat tema di amatah ketua do hutanina si datang seberbes dan itu roh khusus merguru kantor sekretariat tau dan itu lasroa jadi molo istilah on ima perjabaran na dihepekon
Tadok maon hita paparando putar raja sila sabungan sebelum turpuk namar hojaku sila lahina bolak istilahnya di hita ima nidokna jabar napir. Jabar napir. Oke lah. Tikina masa-masa pandemi na masa ini dari itu gue mah hita maklumin. Alana masa pandemi. Kalian kan enggak endemi, bahkan bisa dikatakan bebas. Unang ngatong diperalat alani pandemi, habis makin dang pandemi, anon gabe masa musim dang pandemi. Unang diperalat atong pandemi, padahal makin dang masa pandemi. Gabe terbawa-bawa, gabe diperalat on pandemi. Molo hita paparando putar raja sile sabungan sewalo turpuk khusus hita akan sudah unarat dang ada ti. Dang ada ti. Dang itu munong tapa mago tageser ada ti. Anu gabi mago man no sudiendo. Dang ada ti. Dang tarjalo hita i. Dalam nunga kaya masa songoni tak kasu tarokon. Dang itu hita paparando putar raja sile sabungan sewalo turpuk namar hojaku sila lahina bolak dang tarjalo hita dobe. Ima guarna jabbar napir. Dang ada ti. Aletik kini boy masa sesaat kotak kasri dah tang tapa masa jabar napir mula jabar bajabar mak mana igat tutung gabi jabar napir ima siko sepakat do ita ate bea sepakat do ita mang ai dah nggak ada ti. Haduan mau tapa mas songoni lau si iman non tunah holotan non akan tua kaya nak kota tua kapo parata enggak sudah anda gabe materialistis nama dangarong besi na para dia pinah ben non kecuali karena dong no faktor-faktor pengecualian pembaguan force major dan gitu suatu kejadian yang di luar nalar manusia terjadi mau terjadi musibah sudah mati pinah logo hawaon kan udah diroha alai pada masa-masa normal tetap diberlakukan jabar napir berarti itu namanya sudah memanipulasi adat dan ada ti tegas do ita dokorot tolagot tarui ima pendapat saya kami tabay mau udah polisi nomor tabay otik tay jadi mau lihat ya mak jadi takas do taboto mau dihita alat Batak Karaja di sini. Jadi pada umumnya moto di hita alat Batak ide sedok makatai digijang ni si Panano. Jadi moro marsiedo pada Karaja raja ni dongan tubuh, raja ni boru, raja ni dongan sahuta. Tutupar dulu do marsi Pangano. Jadi moro dipaed do jabar napir HP akaraja nama katai. Buasa dong turu-turu si Panganon, opa batu duon na raja dia katayon diletong, apalagi di ulaun dapat dua kata. Jadi gudang don waeng di ulaun tonggo raja pe, gudang nagabe di baja bernapir. Dangalan ni pandemi di marga nasing na binotong mah saya dong kerja bernapir di baja. HP akaraja nama katai, karaja na ginokon, karaja di dongan tubuh. Jadi hurang do sangat nak mula jember napir di bayi. Alai mula makatai digijang ni si Panganon. Radi tudu si Panganon jember na dia odopan odo mabes sangat karena jadi makatai tersong ni mak nama nabaya teh taringot tu si malah teh. Ya katakan satu ditambahin nama udah coach si nomor 5 adong dapat na orang ate tung adong na orang takas amat tak ya malah teh biasa binereng sampai saunari lang pola arong do benabaku molo ya lapi taruhan jual do ala jual tersebut dia do nabaku termasuk ni hasubuton nasa benaku ya alana bervariasi do video bui do arong nabaku nasa dia dari bagus ya taruhan jual dia laku jual ya teman ini mah suku nang ya mau lihat dari tohoro tutu emang udah molo dina patua hata do perhusi pun takas do
Parboru manang suhut nenia bangan manukun tu bola hanama. Ala nasi na pengalaman behado parmasuk ni pengantin. Manang parmasuknya katutur karido. Buasa adong suku-suku songoninon alana memang dangadong cara parmasukon nabaku. Ale molo kembali kita tu adatnya puta si jolo-jolo tubuh. Molo ulaun alat jual do sekaligus do masuk paranak do orang di hula-hulana. Dan mungkin paranak manggora di alaman ni naso alaman na alanan niya bangan dan sida saluhut don ima sama-sama dan niya bangan tuhutani perboru soni nang perboru dan itu paranak molo bola hanamak molo taruh jual molo ulau nasi dan itu di najolo perboruan rap masuk don dohot uluran na sudi dengan dong pejo soni masuk noenon dengan alasan kadang mungkin kami maju hula-hula nami di alaman ni halak. Sama-sama nani udang do kami tusi. Nah, molo ulau taruh jual do, berarti perboru inon langsung mengudurkan pengantenon masuk. Hubagas, imam molo na jolo. Yang itu, imam molo taruh jual. Ali molo alap jual do, ya alap dan itu. Yalap mah betul-betul yalap. Ya. Nah, nang dot dupen non nih bolak yalap. Dang adong masuk di pengantin di sini. Itu alana yalap jual. Yalap. Gimana yalap bare-bare. Sesuai dok perkembangan zaman khususnya di Jabodetabek taradong perubahan. Molo ulaun taruh jual do berarti adong tiga varian. Nah perjolo masuk paranak. Dong masuk paranak ditomu-tomu ma parboru dohot pengantin langsung diudurkon. Alai dang dialo-alo ditape-tape. Alai dipuguni alamam ma di jalo paranak. Dong masuk pengantin, dot hula-hula, marang perboru, paranak mejohon horong ni hula-hula dot tulang nak. Dong sai, baru mah perboru mejohon horong ni hula-hula dot tulang nak. Ima parian na parjolo, parian na paduahon. Molo taruh jual lo. Di jalo paranak majolo, odoran ni perboru. Dong masuk. Langsung dibuat jual nah. Lima dana taruh jual. Dung hudul ditomo para anak mai jo para anak mah orang di hula-hula dok tulang nak sai baru perboru mah menjohon orang di hula-hula dok tulang nak baru mah perpuri pengantin. Dina dua nuangin adong perpuri pengantin. Jadi molo nuangin akak kesepakatan ni kedua belah hasungutan dan dua hasungutan duinon amang udah. Jadi dangadong na ba kudome dangadong. Jadi kesepakatan don ai godang ai laut do dos niroha si benda saut. Na jolo ido na jujoti do adong saling tarik menarik. Tasong kita kasulah hunadat sejuk do on boy di peto akaina. Nya piga hal di ulahon ni hataon hata molo ulau taruh jual soro do si taruh taruh beruta do elata taudurkon alai di peto akai naima molo boy perpudi manian masuk pengantin ase sude boy mamereng inda usido alasan ndak jadi molo akahita sudah hona doton ya mengalah mahita ai lapatanna ulau na sakral luinon. Dan itu tak hargai hasil itu nih. Itu yang usah sitong nih yang secara paradaton nih maralo do itu. Ate, ale merpagi dua mak terlebih baru ni raja yang bagi itu. Melubu ini perpudiman yang pengantinnya rasa yudor rasa sudi mereng. Ya baklum bayi ba. Alana
itu kan peristiwa sekali dalam seumur hidup. Ate, ale mau magula-gula do manguli, ya, udah oke jadi masalah. Ate, bukan peristiwa. Waktu moto amang udah pusara, lomoroha magula-gula ko, kola sali do dia ate. Tersohori mara, nabu empat orang amang udah, adong dobe amang udah, adong dobe. Lanjut aja. Oh, Molo tabering sonari, molo alat jual di mana, molo dahulu putari para anak kon, bahwa di mana majalah pangurupion, berarti ada seksi minus selik, segi minusnya, sian nabui mana majalah pangurupion, pasti dibatasi undangan, oh iya. pasti dan bui mana majalah pangurupion, sian kena nama halon roh di mana, jadi baru bisa nama Oh iya. Boleh aja Bang udah. Jadi artinya ulang alat jual ale asing luar. Bahkan boleh dok koron antar pulau. Jadi di son emang udah. Biasanya kalau para anak soni ada orang si ulaun. Saya dong dok magido martupul kami di hutan kami mana raja nami. Masuk di hutan udah ke soni dok. Saya dong soni. Dan gitu. Dong saya pertupulu nino di patu pama acara tangiang borhat-borhat. Di tiki saya sitong na tangiang borhat-borhat to dang ada tong. Holan memfasilitasi alana dan sudi si barsidohot tulau ni. Di sima akan nama kolong ni roha pasaton nanay si pasaton na manang parbuin ni holong na. Alay molo misalnya pihak parburu ino dam martupul do pemasuk-masuk dihamin nak berarti di titi maari patu pautang yang borhat-borhat. Ini mah jalan nih. Iya, jadi ima sarana manang memfasilitasi dida makohologi nasida naung gudang di suanda sililingon adigan nabe jalon nabe marhite-hite ima alai au secara tegas madokon dang ada ti dang adat batagi ima tangiang borhat manang tangiang paborhaton itu anon aduan bahasa tado khusus tangiang borhaton ate hisan udah menghadapi ima tulu-tulu si panganon jala bahasa kemar tulu si panganon soalnya dokon yang udah aku nak asar aja si ulau ni dangaruk jabar na begini sih ate nah imara ama udah fasilitas beauro adong anak tanang songoni Tabering sendiri naik on sudah serba beridu kan. iya Baru para semua hidup. iya songoni ada fasilitasinya lah patanda di baeba iya tangiang borhat-borhat manang tangiang paborhaton Dan yang borhat-borhat itu sih kedua ada orang pulang lah. anu hadua peta bahasin nah ya net bahasan udah lebih dalam asal orang salah alana molo tangiang borhat-borhat sudi na diudangi wajib menang yakon dan itu wajib menang yakon nah molo tulang na tur-tur si panganoni dang guarna tangiang borhat mangino tangiang tutulang na dapat tok kujebunai no terjadi masalah. oh Ibarat tangiang borhat manang mangiru tangiang. Tapi di mata ni ulaun, oh di mata ni ulaun non, dak saut peste. oh ya Kasus no. Betul. betul Dak peste. iya Jadi buado mengatasi oh mengatasi orang. Iya. Sama pulang kolong mau iya sama dia. iya Sudah naik, lalu dua kon nak mulu di ulaun mebat. Mulu di ulaun mebat nak kadang merdalan upah panaru. oh lo Alai persituan na tonggi. Merdalan. Tu iso di pasah persituan na tonggi. oh ya Melihat ya, Pak? oh emang udah mengelusi ya jadi om bahkan rencana kan di tangan ni Jolma alena pasal tuket di batado surina keningan yang ada rencana on alai alani udan na sohasaungan alogu na sohapujungan masa mana masa adong mana dokonon istilahnya force mayor doh force mayor artinya suatu kejadian yang di luar nalar manusia begitu saya rong doi ada tata kami ale mulu masa resoni bandingkan di Papua tu aka nang tago kokiat
Dan itu, dang naik ko paulago no daw. Memang sada ila doon. Ale molo manguli haduan, nang betul ki pamasa. Songoni be molo nang manguli haduan molo sal adu amse. Nang betul yo songoni no dang itu. Nian hahurangan. Nian di luar ni dang tetap bangido dang nata persita. Naik ko terjadi songoni. Ale terjadi macam songoni. Orang juga maklum lah. Dan itu tapat tupai itu dang nana homat duruk kita di sidau. Dan itu utang adat ni halaki itu. Moludak ke ado pena hita tagara huna sida ba. Utang tamai haduan. Moloro na sida gara rota. Itu. Dang utang materi berbeda do utang materi do utang adat. Molo utang adat do si sori-sori do pun saya bari gogo. Sonari hita marulaun bersugo bana marulaun. Hita marulaun roba na be bana marulaun. Dang ro hita. Nah, tapi dah yudang ni sekororo te. Itulah mata si sori-sori umam tua. Saya ada pari gogo. Itu te. Itu gua utang adat. Perkarang tengaon. Ya kan, Manggaran do kan, Majalo do kan. Nah, itu. Ala lagu nami unggah kemesraan jangan cepat berlalu. Mulu kamu kan bintang kecil do be. Gitu. Molo abang udah ku tempur rajaon baju tak gentar do be din. Ate. Tersongoni mara na boy utabay. Oh, molo saria pasti do anatong itu ku raja pahata matong di pasar.